Serayan si kelengi Tuhan, Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Pengarapen aku, kam kerina serayan kami, i ja pe kam tading genduari, maka kam kerina lit i bas mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita pebagesi pengangkanta, kerna bahan khotbahta wari Minggu notoken serayan si pemena, i bas tanggal 9 Juli tahun 2023. Invokasiota e me, bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli, guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus. Sebab erkiteken si e me aku genduari i bas penjara. Erpalasken Kitap Kolose bindu 4 ayat 3. Si jadi pengogenta si pemena ibuat i bas Kitap Masmur nari, bindu 35 menaken ayat 14 seh ku bas ayat 18. Iogeken kami kata Dibata man banta kerina bagenda katana. Kutotoken ia bali ras penotokenku kerna senina tah temanku kal. Tungku aku janah kutangis, bali ras kalak tangis erkiteken kepaten nande. Tapi tupung aku i bas kesusahen, meriah ukurna, jenari ikelewetina aku janahna nguru-nguru aku. Kalak si la kutandai mekpeki aku alu la ngadi-ngadi. Tetap megombang ia bangku alu ipen erderik ijerlengna aku. O Tuhan, asa kai nari dekahna Kam natap saja? Pulahi min aku sebab ijernggemna aku. Kelini min geluhku i bas singa-singa e nari. E maka kukataken bujur man bandu i tengah-tengah perpulungen bangsandu. Kupuji Kam i lebe-lebena kerina. Seh jenda pengogen kata Dibata si pemena. Jenari kata Dibata bagin si peduaken si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 12 menaken ayat 1 seh ku bas ayat 5. Iogeken kami kata Dibata man banta kerina bagenda katana. Tole inanami perpulungen kiniseran. Asum Herodes jadi raja, ngawan perpulungen ngenanami kiniseran, isuruh Herodes gelah Jakup senina Johanes ibunuh alu pedang. Kenca ieteh maka kai si bahanna e ngena ate kalak Jahudi, e maka isuruhna ka kalak nangkap Petrus. Si enda jadi asum wari raya roti si la erragi. Kenca Petrus itangkap, itamaken ia ku bas penjara. Ia ijagai empat terpuk prajurit, tep-tep terpuk empat kalak. Sura-sura Herodes iadili Petrus i lebe-lebe jelma si nterem, kenca lepas wari Paskah. Tapi asum Petrus i bas penjara, perpulungen alu tutus ate lalap ertoto man Dibata kerna ia. Seh jenda pengogen kata Dibata. Tema si seh man banta e me, tutus ertoto kerna serayan. Kekelengen Tuhan i bas gelar Jesus Kristus, i tengah-tengah gerejanta, kita sada kula, aminna gia melala ringring-ringna. I bas hal enda kita jadi sada keluarga kiniteken ntah pe perpulungen, e maka salah sada kemalemen ate si teridah i bas si enda, kita kerina saling notoken sada ras si debanna. Khususna i bas minggu notoken serayan si pemena enda, perpulungen idilo notoken serayan alu ertutus ate, rikutken kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Invokasiota i bas Kitap Kolose bindu 4 ayat 3, nuriken kerna pemindon Rasul Paulus man perpulungen, segelah itotoken perpulungen ia. Kai kira-kira topik pertoton sepatna rikutken ogen si jadi invokasiota? Topik pertotonna e me, Rasul Paulus mindoken gelah ibereken Dibata kesempaten si mehuli guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus. I bas hal enda, Rasul Paulus paksana i penjara, erkite-kiteken meritaken kataNa, labo erkiteken perbahanen sada kejahaten si ilakokenna. Arah penjelasen si e, maka Rasul Paulus nuriken situasina alu terus terang man perpulungen, janah kinitekenna tetap teridah, dingen banci jadi saksi man perpulungen, labo surut semangatna. guna tetap nehken katana man perpulungen, bage pe man kalak si langa nandai Kristus. Selanjutna pertoton perpulungen man Tuhan pe igejapken Paulus, gelah ia banci ngerana alu mehuli, dingen ngasup mpetangkas rahasia Dibata man perpulungen. Enda banci sibandingken i bas ayat 4. Alu kata si deban, ise pe banci ertoto man Dibata, termasuk perpulungen pe banci ertoto man serayan Tuhan, notoken serayan Tuhan e gelahna tetap megegeh, tetap ikawali Tuhan, tetap ipengasup Tuhan i bas nerusken dahin pelayanan ntah pe meritaken katana. Ogenta, i bas Kitab Masmur bindu 35 enda, nuriken kerna pertoton mindo penampat i bas Daud nari man Dibata. Erkite-kiteken Daud i bas pada masa si e, paksana lit i bas kiniseran ntah pe sada perbeben. Sebab kalak si deban erbahan jahat man bana, terlebih-lebih si bahan Daud e, e me kap perbahanen si mehuli, tapi ibalasna alu kejahaten. Rikutken piga-piga tafsiren si oge kami, maka kalak si deban si erbahan jahat man Daud enda e me Raja Saul. I ja Raja Saul cemburu man Daud, erkiteken Daud enggo naluken Goliat. Jadi Daudlah si nampati Raja Saul enda. Tapi la teraloken Raja Saul enda, e maka ersura-sura Raja Saul lako meneken kesah Daud. Jadi enda bali ras desken kita nuan galuh tengah sabah, la mereken ngaruh bage kiranken. Jadi pandangen dungna, bage ka pe si inanami Daud enda. Jadi pandangen nandangi Raja Saul. I bas ayat 14, nuriken maka Daud tetap ngasup notoken imbang-imbangna, aminna gia berat sangana situasi si ialakenna. Penotokenna enda bali ras ia notoken seninana ntah temanna kal, berarti i jenda hubungenna sangat dekat. Banci siidah hubungen Daud ras Saul sangat-sangat dekat. Bali desken senina ntah pe teman meriah. Me bage, bahkan reh bagesna ituriken Daud, ia ertoto janahna tangis bagi kalak tangis erkiteken kepaten nande. I bas Alkitab bahasa Indonesia dikatakan bahwa orang yang berkeluh kesah karena kematian ibu. Enggo sieteh ras-ras uga piga-piga anak ntah pe sekalak anak si kebenen erkite-kiteken nande i tengah-tengah jabu ngadap man Tuhan Dibata. Tuhu-tuhu serko, megogo ate, lit turah kebiaren, ise nari si jagai kami, si mere man kami, tentu bagenda si terjadi i bas pusuh Daud enda. Bage me bagesna penuriken Daud kerna pertotonna man Dibata. Janahna ertoto e ia mindo pergegeh man Dibata, gelah lanai ipertangisina kalak si erbahan jahat man bana. Jadi Daud berusaha berdamai di dalam penderitaannya dan meminta kekuatan dari Tuhan agar ia ngasup ngalaken situasi enda erpalasken gegeh Tuhan. Ayat 15 ras 16 nuriken kerna respon kalak si deban nari man Daud. I ja kalak meriah ukurna natap Daud si sangana i bas kesusahen, iuru-uru kalak, uga kalak mekpeki ia alu la ngadi-ngadi, igombangi, janah ijerleng kalak alu ipen erderik. Arah si enda banci ikataken maka isikelewet Daud lanai mereken ketenangen man bana, tapi mpeturah kebiaren. Enda me situasi Daud si banci sidah kita i bas ayat 15 ras 16. Ayat 17 ras ayat 18 nuriken kerna Daud ertoto gelah Dibata erbahan sada tindaken man bana. Bahkan nina Daud man Dibata, "Asa kai nari dekahna Kam natap saja?" Ipindo Daud gelah Dibata mulahi ia dingen engkelini kegeluhenna i bas imbang-imbangna nari. I bas toto Daud si idah, maka uga pe beratna perbeben si bentasina, tetap idahna Dibata erdahin nampati kegeluhenna, semaka tetap ia ngataken bujur man Dibata. Bengket kita ku bas bahan khotbahta i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 12 ayat 1 seh ku bas ayat 5. Ayat si pemena nuriken kerna situasi perpulungen bena-bena si paksana ngenanami kiniseran i bas Raja Herodes. Jenda Raja Herodes, Raja Herodes Agripa si pemena, si memerintah i bas daerah Judea. Engkai maka Raja Herodes menindas perpulungen? Erkite-kiteken perpulungen i bas pada masa si e ianggap sebagai sekte ntah pe aliren si mengganggu ntah pe aliren sesat i bas kegeluhen kalak Jahudi. Jadi, Raja Herodes enda mencari simpati arah kalak Jahudi nari, alu bage tuhu-tuhu ertambahna pujian, apresiasi kalak Jahudi nandangi dirina. Jadi, banci ikataken penguasa sebagai tantangen i bas paksa si e. Isiken penguasa enda e me Raja Herodes. Karena penguasa litna gegeh, litna kekuaten, litna prajurit si banci ipakekenna guna naluken kalak si enggo tek man Jesus Kristus. Ayat 2 nuriken kerna rencana Herodes si bakal ilakokenna. E me mereken perintah man prajuritna guna munuh Rasul Jakup alu pedang. Arah si enda tuhu-tuhu kejam perbahanen Raja Herodes enda. Pembunuhen si ilakoken Raja Herodes enda ianggap hal si biasa. Erkite-kiteken perpulungen i bas ngenanami kiniseran enda pe lalap diperhadapkan dengan kematian. Sudah jelas ya. Jadi Raja Herodes ngelakoken enda guna pengadi geraken penginjilen si ilakoken rasul-rasul. Jadi i bas hal enda si iserang penguasa i bas pada masa si e rasul-rasul, karena rasul-rasul itu adalah pemimpin jemaat si meritaken katana. Jadi adi enggo talu rasul-rasul enda, otomatis sudah menjadi lemah penginjilan i bas pada masa si e. E maka Herodes ersura-sura leben meneken rasul-rasul enda gelahna tuhu-tuhu banci ngadi penginjil enda. Enda me si ukurken i bas perukuren Raja Herodes, bage persepsina. Adi bage kari si lakoken, tentu enggo otomatis ngadi pemberitaan kata e. Ternyata kai si iusahaken enda, kai si idalanken enda, la terjadi erkiteken Tuhan si njagai rasul-rasul. Me bage, ayat 3 ras ayat 4 nuriken kerna respon si mehuli i bas kalak Jahudi nari. Jadi kalak Jahudi enda responna tuhu-tuhu ngena atena arah perbahanen Raja Herodes enda. Meriah ukurna, idukungna kai si ilakoken Raja Herodes enda. Engkai maka kalak Jahudi enda ikataken kami e me si langa tek man Jesus Kristus? Salah sadana pemimpin-pemimpin Parisi, imam-imam, bage ka pe kalak Jahudi si biasa. Engkai maka kalak Jahudi enda mendukung perbahanen Raja Herodes enda? Erkite-kiteken sada persepsi perukuren si seri nandangi perbahanen Raja Herodes. Berarti seri bahwa sura-sura kalak Jahudi pe, salah sadana, labo salah sada, tapi meneken kerina kalak si tek man Jesus Kristus. Idahna Herodes bage ilakokenna, tuhu-tuhu ermeriah ukur, ngena ate kalak Jahudi nandangi perbahanen Raja Herodes enda. Me bage, jenari Raja Herodes nangkap Rasul Petrus asum wari raya roti la erragi. Hari raya roti la erragi enda ilakoken sedekah 7 wari kenca wari Paskah sebagai peringet-ingeten daratna kalak Israel i bas Mesir nari. Rasul Petrus imasukken ku bas penjara alu ijagai empat terpuk prajurit dingen tep-tep terpuk empat kalak, berarti totalna kerina sekitar 16 kalak si njagaisa. Petrus ipenjara lebe, sebab sura-sura Herodes iadili me Petrus enda i lebe-lebe jelma si nterem kenca lepas wari Paskah. Sekalak teolog si tergelar Matthew Henry nuriken, Herodes tidak mau menghukum Petrus sebelum hari raya Paskah berakhir, karena menurut sebagian besar orang, ia takut kalau Petrus memiliki pengaruh yang besar man kerina kalak ntah pe man jelma si nterem, sehingga mereka menuntut untuk melepaskan Petrus sesuai dengan kebiasaan pada perayaan wari Paskah, atau dengan alasan lain, sesudah kesibukan perayaan itu berakhir dan kota mulai lengang, ia akan menghibur mereka dengan pengadilan Petrus berikut dengan hukumanna secara terbuka di depan umum. Berarti Herodes sebagai penguasa pe lit ka nge kebiarenna, me bage. Nandangi jelma si nterem si enggo tek man Jesus Kristus, bage banci ka enda jadi ancamen man Herodes. Sebab banci saja kalak si enggo tek pada masa si e memberontak, ntah pe mindo izin, ntah pe ersura-sura melepaskan Petrus. E maka Raja Herodes enda dengan tenang menunggu waktu yang tepat untuk mengadili Petrus enda. Ayat 5, nuriken kerna aksi perpulungen man Rasul Petrus tupung i penjara. E me ertutus ate ertoto man Dibata, aminna gia Rasul Petrus enda sekalak rasul ntah pe serayan Tuhan. Tapi perpulungen e tetap notoken ia. Labo lit sitik pe keragu-ragun i bas perpulungen e, sebab igejapkenna maka pertoton e man Tuhan Dibata. Alu bage, pemindon perpulungen ertoto man Tuhan Dibata segelahna, Rasul Petrus tetap lit i bas keadaan si mehuli, dingen megegeh i bas ngalaken situasi si terjadi e. Ieteh perpulungen e maka situasi si ihadapi Petrus enda cukup mberat, erkite-kiteken kekejamen si ibahan Raja Herodes man rasul-rasul. Pertoton si ibahan perpulungen e, e me doa secara bersama-sama, nuriken maka ia kerina sada penggejapen dingen sada pertoton gelah Tuhan tetap jadi sekawal Petrus. Jadi, hanya arah toto ngenca asam perpulungen bena-bena i bas pada masa si e. Erkite-kiteken adi ilawanna penguasa Raja Herodes, tentu talu erkiteken gegeh perpulungen bena-bena ras gegeh penguasa sangat-sangat berbeda. Adi penguasa lengkap kerina, lit senjatana, lit prajuritna, sedangkan perpulungen labo lit. E maka arah si enda banci sidat perpulungen hanya melalui doa mindo pendampat man Tuhan Dibata. Enda pe menjadi pendilo man banta serayan Tuhan, segelahna i bas sada paksa kita ngenanami kiniseran, tentuna erbage-bage kiniseran si inanami kita, si ialaken kita. Hanya melalui doalah si banci kita mindo penampat. Sebab adi arah perukuren gegehta, banci saja enda mentok me bage, la berhasil, erkiteken la serta gegehta me bage, la serta kemampuanta, pertahananta pe la serta me bage. Tapi hanya melalui doa kita ngasup bertahan di dalam Tuhan. Enda me si icidahken perpulungen bena-bena. Jadi si menjadi penungkunen man banta i bas paksa enda, lit denga nge kita serayan Tuhan tetap erbahan jam doa, subuk pribadi si ilakuken kita i bas rumahta sekalak-sekalak, subuk i bas perpulungen jabu-jabu ras si debanna, ntah pe silakoken pertoton alu pertoton bersama-sama bagi si nilakoken perpulungen bena-bena enda. Mari sijawab i bas pusuhta masing-masing. Inget, hanya doa ngenca asamta, maka banci kita bertahan, maka banci kita tetap erberita nandangi kalak si deban. Jadi, enda me kerna Kata Dibata i bas bagin si peduaken. Bengket kita ku bas kata pendungi. Arah penjelasen i datas, maka banci siidah Rasul Paulus, Daud, Rasul Jakup, bage pe Rasul Petrus, selaku serayan Tuhan, ncidahken maka i bas ia pe la pulah i bas kiniseran e nari. Jadi banci kataken, sekalak rasul pe si ndeher ras Dibata, si rembak ras Dibata, la terlepas arah kiniseran nari. Enda babai kita, segelahna kita jadi anak-anak Tuhan, banci saja kita sedekah enda ertutus ate, ertoto, ertutus ate, ersembah man Tuhan arah kerina kegiatan pelayanan, tapi lit nge kuakap penungkunenta engkai maka melala kiniseranku. Arah si enda sidatken jawapen maka bukan berarti orang yang dekat dengan Tuhan, orang yang sudah ertutus ate ersembah man Tuhan, dia terlepas daripada kiniseran. Bahkan lit kiniseran, tapi ula sinen kuasa kiniseran enda. Tapi sinenlah kuasa Tuhan si tetap nampati kita, maka kita ngasup ersabar ate megenggeng i bas ngalaken erbage-bage kiniseran si reh man banta. Belinen kap kuasa Tuhan, asangken kuasa kiniseran, aminna gia lit tantangen eksternal ras internal si ialakenna. Kai kira-kira tantangen eksternal? Erajar kita arah Daud ndai, e me si menjadi eksternalna, e me kalak Pilistin, me bage. Internalna, e me Raja Saul sendiri. Bage kiranken. Jadi, i bas kita ersembah man Tuhan i bas gerejata pe, tantangenta pe lit nge tantangan eksternal ras internal, me bage. Tantangan eksternal perpulungen, pertua diaken, tantangan internalta pe dirita sendiri. Banci saja, me bage. Lit pinakit bagi si inanami Rasul Paulus, tapi kai nina Dibata, "Belinen kap kuasangku, asangken kuasa pinakitndu enda." E maka, di saat kita ngenanami kiniseran secara eksternal ras internal, asamta ngenca ertoto, pindo gegeh man Tuhan. Biarlah Tuhan yang bertindak, me bage. Biarlah Tuhan yang bekerja, bage kiranken. Tuhan tahu dan Tuhan dengar apa yang kita alami pada saat ini. Si peduaken, serayan Tuhan ula mbiar ras mela mindo itotoken perpulungen, janah terbuka man perpulungen, segelahna perpulungen banci notoken serayan Tuhan e. Tutus ertoto kerna serayan sebagai bukti perpulungen mediate, mendukung pelayanan serayan Tuhan, raduken numpak-numpak serayan Tuhan enda. Jadi, kita pe serayan Tuhan, ula kita mbiar, ula kita mela mindo itotoken perpulungen. Sebab perpulungen enda pe anak-anak Tuhan, banci ka nge mereken penampat bagi si ilakoken perpulungen bena-bena man Petrus, ertoto ia kerina sada penggejapen. Tapi kai si terjadi? Tuhan mereken penampat man Rasul Petrus, ia pulah i bas penjara nari. Jadi arah pertoton perpulungen enda pe tergejap keleng ate Tuhan enda erdahin man banta serayan Tuhan. Si peteluken, i bas liturgi gerejanta lit dua kali sada tahun ibahan minggu notoken serayan. Enda nuduhken maka serayan Tuhan pe perlu kal itotoken. Engkai? Segelahna serayan Tuhan enda tetap nginget panggilenna sebagai serayan si enggo ipilih Dibata. Janah banci serayan Tuhan enda tetap erdalan i bas dalanna, tetap jadi usihen, tetap megegeh dingen megenggeng i bas ndahiken dahin pelayanen. Arah si enda me kam kerina ngawan perpulungen kami, iajuk guna notoken serayanndu, erkite-kiteken serayan Tuhan enda merupaken manusia si biasa, si memiliki keterbatasan dingen kekurangan ras kelemahan, labo Tuhan. Jadi perlu kal itotoken, sebab arah pertoton enda kita ncidahken maka kita pe mediate nandangi serayan Tuhan. Labo hanya kita kam ngawan perpulungen mereken kritiken mandangi serayan Tuhan, tapi kam pe bertugas untuk notoken serayan Tuhan enda. Bicara lit pe kekurangan serayan Tuhan enda, ya, totokenlah. Labo terjeng mandangi saja, sebab adi mandangi saja, ise pe banci me bage. Solusilah si bereken. Salah sadana arah toto, arah kita hadir nandangi serayan Tuhan, megiken serayan Tuhan ngerana, arah nampati serayan Tuhan, rikutken arah materi, arah barang si banci si usahaken kita. Gelahna alu bage serayan Tuhan enda pe banci megegeh, sebab banci denga nge ia kurang gegeh, me bage kiranken. Paling tidak kehadiran kita mereken gegeh nandangi serayan Tuhan enda. Jadi, kita nampati serayan Tuhan rikutken situasi erbage-bage i bas serayan Tuhan. Paling tidak mari radu-radu ras kita ertoto notoken serayan Tuhan, gelahna alu bage serayan Tuhan i bas jabuna pe banci menjadi saksi nandangi perpulungen Tuhan i ja pe ia tading kerina. Pertoton enda banci silakoken tupung kebaktian Minggu i bas doa syafaat. Doa syafaat perpulungen jabu-jabu, i bas doa syafaat PA-PA kategorial ras kebaktin si debanna. Janah labo terjeng si saja kita pe banci notoken serayan Tuhan enda i bas pribadita lepas pribadi, subuk i rumah bage pe i bas ingan si debanna. Janah banci ka tole siban pertemuan untuk notoken serayan Tuhan, topikna pe, topik doa syafaatna pe erbage-bage rikutken situasi serayan Tuhan. Janah teklah kita lit ulihna pertoton perpulungen e notoken seren Tuhan e. Enda banci siidah i bas arah Rasul Petrus i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 12 ayat 7 seh ku bas ayat 8. Pulah ia i bas penjara nari. Silanjutken maka genduari tantangenta berbeda-beda. Bagi kami, i tengah-tengah pelayanan kami, salah sadana udan, me bage, perpulungen mindoken udan. Tapi banci saja udan enda erbahanca perpulungen pe lanai ka ersembah man Tuhan, me bage kiranken. Pada akhirnya serahen Tuhan saja si reh i bas perpulungen jabu-jabu, perpulungen lang erkiteken udan, me bage. Tapi enda pe merupakan persinget man banta kam kerina ngawan perpulungen. Segelahna tetap kita ergiah-giah ukur asa ngasup asa gegeh, mari kita muat bagin i bas kita nampati serayan Tuhan, me bage. Banci saja tantangenta kerna penyakit. Penyakit serayan Tuhan ya. Lit deba asam urat, lit deba penyakit jantung. Si enda pe sitotoken serayanta, gelahna ia tetap megenggeng, tetap ia semangat, tetap ia erpengarapen man Tuhan, la peltep pengarapenna, me bage, gelahna ula erdalan ku bas dalan si la ngena ate Dibata. Banci saja genduari erga-erga si nuan pe la kena, enda pe banci mempengaruhi kehadirenta, me bage, subuk serayan Tuhan bage ka pe perpulungen. E maka serayan Tuhan pe notoken perpulungen, perpulungen pe notoken serayan, gelahna alu bage radu-radu megegeh kita i bas berjuang, i bas ngalaken kiniseran si reh man banta i bas paksa enda. Jadi, alu bage, simpulken kami, tutus ertoto kerna serayan Tuhan berarti tutus i jenda fokus, la erlaja-laja, berjuang, semangat, si menjadi kebiasaan man banta pada akhirna ertoto enda, e maka salah sada doa syafaatта, sitotoken serayanta bagi si kataken kami, erbage-bage situasi si nihadapi serayan Tuhan. Mari sitotoken, gelahna alu bage, Dibata tetap nampati serayanta. Jadi enda me si banci ituriken kami, Tuhan si masu-masu kita kerinana, selamat mendoaken serayan Tuhan, i ja pe kita tading i tengah-tengah kegeluhen enda. Bujur pamit kami.